As Mín Lárach thuas ansin mé, thuas de bhí Mhachaire Rabhartaigh, Machaire an Chéidh ansin agus is ceoltóir mé féin as an cheantar agus d'fhás mé aníos, bhí ceol ar an dá thaobh den teaghlach agus tá mo chroí istigh san áit, sa cheantar, ceol, tradition agus cultúr agus achan rud mar sin. Sé'n t-ainm a thug mise ar an albam ná Idir Muir agus Sliabh agus sílim go bhfuil sé fóirsteanach go maith domhsa mar má fheiceann tú an áit a bhfuil mé i mo chónaí amuigh ansin, sin go díreach an áit a bhfuil mé i mo chónaí idir an sliabh, na sléibhte agus an mhuir agus ceanglann sé fosta le mo mháthair 's athair, tháinig m'athair as Mín na Craoibhe thuas sna cnoic agus mo mháthair ansin taobh na farraige thiar i Mín Lárach. Tá ceol ar an dá thaobh den teaghlach agus bhí an t-ádh orm leis an albam seo fosta. Bhí mé ag iarraidh amhráin a phiocadh a raibh ceangal acu leis an áit, amhráin b'fhéidir a bhí i gcontúirt bheith caillte agus a mhacasamhail sin. Agus fiú bhí traic amháin ar an albam, port a bhí ag m'athair mór agus d'fhoghlaim sé de Mhairéad Ní Mhaonaigh é bliantaí ó shin, bhí sé féin agus Francie iontach mór le chéile mar dhá fhidiléir agus déarfadh sí liomsa na bliantaí anuas, Ar fhoghlaim tú an Highland sin go fóill? Agus nuair a tháinig sé go dtí am ag cur an albaim ar chéile, chuir mé ceist uirthi an mbuailfeadh sise cionn is gur m'athair mór a d'fhoghlaim daoithi sé agus rinne sí sin agus bhí bród iontach orm mar gheall ar sin. Tógfaimid seolta go hard leis an ghaoth, seolta geala. Scaoilfimid sceod is ní feilfimid gaoth ach ag seoladh thar farraige anonn. Siar i gcéin i bhfad i gcéin gan léan gan mharú. Scaoilfimid sceod is ní feilfimid gaoth ach ag seoladh thar farraige anonn. Fágfaimid slán ag ár gcairde 's ár gcaol, cairde fíre. Inseofar scéalta nár inseadh go fóill 's muid ag seoladh thar farraige anonn. Siar i gcéin i bhfad i gcéin gan léan gan mhairg Is inseofar scéalta nár inseadh go fóill 's muid ag seoladh thar farraige anonn.